Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 12 Zen. Bann gran tit pour konmanse. Stasyon ki teste transpor pe ganny demande pour respekte ler ki zot gannyen pour vin teste zot transpor. Etidyan Seselwa i kapab al etidye lo nivo diplonm ek degre Lasin dan kad progranm formasyon ek ledikasyon vokasyonnel ek teknik, TVET. Minis responsab pour spor i dir ki Konsey Nasyonal pour Spor i bezwen partisipasyon tou dimoun konsernen dan devlopman spor pour kapab redinamiz bann spor endividyel ek spor lekip dan pei. Touzour dan bilten, Lenstiti Resers James R. Mancham pour Lape ek Lademokrasi kot Liniversite Sesel in organiz sesyon lo lazistis tranzisyonnel pour lademokrasi. Bilten an detay aprezan. Responsab stasyon ki teste veikil pe demann dimoun pour respekte ler ki zot gannyen pour zot vin fer tes lo zot transpor. Sa i akoz dimoun pa pe respekte zot ler e an rezilta sa i kree konzesyon dan sa landrwa. Sa kantite transpor ki la dan sa landrwa i normalman sa kantite ki stasyon ki teste veikil i gannyen dan lapremidi, ki fer i annan en balans ant sa ki zot gannyen bomaten. Responsab sa stasyon, Hans Albert, i dir ki i arive par moman ki landrwa i plen avek bokou plis transpor. Licensing, nou move zot loperasyon kot nou, sometimes la. E ler bann dimoun pa pe respekte zot ler, i compact nou landrwa, nou licensing, nou fer tes. Par egzanp, bann dimoun ki ganny sa ler spesifik pour fer tes sa, zot swa pri dan milye zot dimoun. Nou pa le zis konmanse zis fer dimoun tourn zot ler, selman nou anvi edik piblik avan ki nou al lo lot step kot nou bezwen pa fer tes dimoun. So nou anvi dimoun konpran sa avan ki nou al lot mezir ki nou anvi pran apre. Msye Albert i dir ki par moman zot in ase fleksib lo sa zafer ler, me in annan moman kot zot in bezwen fer dimoun retournen akoz lakantite transpor ki kot zot stasyon i tro bokou. Ankor, Msye Albert pe demann dimoun pour respekte zot ler. In arive kot i annan dimoun ki'n vini, ki nou bezwen fer tournen. Akoz lakantite transpor, volim ki vini, i pe konmans bokou. So nou fer tournen pour swiv ler, pour swiv ler vini. Sa stasyon i fer tes lo anviron 120 transpor ki lo apwentman par zour, e Msye Albert i fer resorti ki zot osi fer verifikasyon lo bann nouvo transpor e zot premye tes, ki sa zot pa vreman annan kantite kontrol lo la. Ki fer an total zot teste anviron 140 transpor par zour. Sa stasyon i fer tou tes ki annan pour fer avek en transpor, depi lafors fren, pwa transpor, parmi plizyer lezot. Plis etidyan Seselwa pou kapab al pourswiv zot letid Lasin a lavenir, sa atraver en progranm lesanz ki pe kontinyen ant le de pei anba progranm formasyon ek ledikasyon vokasyonnel e teknik, TVET. Diskisyon lo sa size ti fer yer kot lekol maritim ant delegasyon Sinwa ek bann direkter sant profesyonnel isi Sesel. I annan plis posibilite pour bann etidyan al etidye Lasin. Sa in ganny fer resorti pandan vizit en delegasyon Sinwa isi Sesel. Bi sa vizit ti pour diskit lo bann lesanz ki kapab annan ant bann diferan lenstitisyon profesyonnel isi Sesel e Lasin. Reprezantan kot kat lekol teknik sorti Lasin ti fer prezantasyon lo bann diferan konpetans ki zot lekol i ofer. Sa i dan diferan domenn tel ki lagrikiltir, tourizm, mekanik, elektrik, teknolozi nimerik, lentelizans artifisyel e lapes. Direkter sa senk lenstitisyon profesyonnel isi Sesel, lagrikiltir, maritim, lar, lapes ek konstriksyon, ti fer zot prezantasyon. Nautical science, it means teaching people to sail, chart work, being on a boat, being a captain, driving a boat. So that's one part of it. Regarding the students exchange, we have established the institutional collaborations, which means China institutes collaborating with the professional centers in Seychelles, so then they select a focused program where, like, the students, they will study some time in Seychelles, and also some well-performed students, they will have the opportunity to go to China to finish their study and to get the dual degree, like, from both sides, like diploma from Seychelles and also diploma from China. Sesel ek Lasin ti siny en edmemwar alafen 2022 e i annan 22 ansenyan ki'n swiv formasyon dan kad progranm TVET Lasin. An se moman, i annan en katriyenm group ansenyan ki Lasin pe swiv formasyon. Nou annan bann sant profesyonnel ki prezan nou le zot sezi sa loportinite pour zot etabli sa kontak, sa lyen profesyonnel avek sa bann diferan sant, avek sa bann diferan lenstiti laba Lasin, pour zot osi kapab agrandi zot curriculum, pour zot osi al regarde, anvoy zot bann etidyan, anvoy zot bann staff Lasin, Lasin osi kapab vin Sesel. Bann etidyan ki pe swiv progranm TVET isi Sesel i plase dan diferan landrwa travay. Msye Alcindor in dir ki zot pe reviz zot progranm kot zot pou osi ganny konpetans de baz dan Angle, Franse e lasyans. An sa ki konsern lekol TVET, Minister Ledikasyon pe travay ek bann sant profesyonnel, sa antretan ki zot kontinyen fer demars pour en sant dan lefitir. Minister Ledikasyon pe explore lot stratezi, lot opsyon. En opsyon se travay etrwatman avek bann sant profesyonnel li menm, akoz parey ou konnen bann sant profesyonnel zot pe deza ofer en pe bann kour, me zot annan osi bokou bann lespas vid, me an menm tan zot annan osi expertise, zot parey la nou pe etabli osi sa kontak avek Lasin. So pour konmanse, ziska ler nou ganny nou sant ki ganny dedicated pour TVET, nou le travay lo en plan kot bann etidyan zot ava, byensir, annan laspe segonder, laspe tertiary, apre nou ava anmenn sa laspe lendistri, labour on board. Minister Ledikasyon i swete ki alavenir bann diferan sant profesyonnel i a ofer plis formasyon teknik dan lezot domenn. Minis Marie-Céline Zialor in donn en kontrandi lo plan pour redinamiz bann progranm spor dan pei, sa i enkli spor lekip e osi endividyel. I ti pe reponn kestyon manm elekte distrik Anse Boileau, Philippe Arissol, e kestyon manm elekte distrik Anse Royale, Sylviane Lemiel, ki konsern progre lo konpleks sportif Anse Royale. Eski Minis i kapab dir Lasanble ki mezir spesifik ki gouvernman pe prevwar e enplimante pour revitaliz e ranforsi tou bann progranm sportif par lekip e bann progranm sportif endividyel pour amelyor konpetitiv nou bann atlet e lekip lo nivo nasyonal e osi enternasyonal? Mr Speaker, pour revitaliz e ranforsi bann progranm sportif, i en demars ki gouvernman atraver NSC i pa kapab fer li tousel. Diferan partener dan sa lekosistenm spor i annan son rol pour zwe. Nou pe met bokou zefor pour amelyor relasyon travay ant tou bann partener pour amelyor kolaborasyon ki neseser pour fer arive sa ki Onorab Arissol pe demande. Nou osi antreprann sa bann mezir swivan kot NSC. Enn, ogmantasyon dan finansman pour progranm spor pour asir sipor neseser pour lantrennman, lekipman e deplasman bann konpetisyon aletranze. Dezyenm, rod bann loportinite labours pour atlet talante pour siport zot lantrennman ek partisipasyon dan bann konpetisyon enternasyonal. Devlop e siport progranm spor de baz dan lekol pour ogmant partisipasyon dan diferan spor e kree en baz talan pli larz dan lekol segonder atraver pei par organiz bann konpetisyon lekol ki NSC in konmans fer. Katriyenm, siport partisipasyon dan konpetisyon enternasyonal, sirtou nou bann zenn atlet. E la nou annan de trwa la ki'n partisipe. Eski Minis i kapab donn en kontrandi sa Lasanble e osi zabitan Anse Royale ki pe arive avek proze Anse Royale Sports Complex? Mr Speaker, bann proze lenfrastriktir Anse Royale ki nou pe antreprann pe kontinyen sa lannen. Premye faz proze kot Olympia House in fini. Renovasyon in ganny fer lo bann twalet, changing room, e osi annan travay in ganny fer pour donn plizyer akse diferan disiplin ki pe servi sa fasilite pour kapab bouze san disturb kanmarad. Lakonpannyen Mekra ki met sirfas lo tennis court pe vin dan pei lafen Zen la pour fer renovasyon court tennis Roche Caiman prensipal. E zot pou osi fer travay profite lo court Anse Royale. Renovasyon lo court handball osi pe al konmanse tre byento. Nou ti pe esper konsiltasyon avek lasosyasyon handball pour dir nou ki ki bann prosedir, bann demaraz pou fer pour zot court. Lazans Lenfrastriktir SIA pe fini finaliz scope renovasyon building ki Anse Rose, ki pou ganny servi pour bann spor konbatif, karate, judo, laboks. Zot pe fini finalize la pour nou kapab konmans sa travay. E an sa ki konsern konstriksyon en nouvo multi-purpose indoor complex parey Palais des Sports, sa MOU in fini ganny sinyen avek gouvernman UAE, akoz sa i en donasyon, e SIA pe travay lo son scope pour kapab regarde kan pou konmans son premye faz. An Septanm lannen pase, nou a rapel bann atlet ki ti resevwar meday dan Zwe de Zil de Losean Endyen ki ti fer Madagaskar ti resevwar rekonpans parey zot in ganny promet. Manm elekte distrik Plaisance, Richard Labrosse, ti kestyonn Minis Marie-Céline Zialor dan Lasanble Nasyonal yer lo sa size. Eski Minis pour Spor i kapab enform Lasanble konbyen larzan ki'n ganny distribye an total avek bann atlet ki'n ganny meday dan dernyen Zwe de Zil ki ti fer Madagaskar? Avan Zwe de Zil Madagaskar 2023, nou ti fer lanons pour rekonpans nou bann atlet ki ganny meday, e apre ki tou bann travay administratif e kontrol in ganny fer, nou'n fer bann peyman parey ti ganny anonse, e menm, Mr Speaker, nou'n rekonpans en atlet dan laboks ki nou ti santi merit son meday lor, menm si ofisyelman i ti ganny en meday larzan. E larzan ki'n ganny peye i konm swivan. Pour bann atlet, i ariv en total 2 685 473 roupi. Nou'n osi pey bann coach avek managers, i ariv en total 396 000. E total tou larzan ki'n ganny peye i en pti pe plis ki 3 milyon, 3.081 473 milyon. Nou konnen ki i annan atlet ki'n ganny meday, ki'n teste pozitif pour dopaz, si vre. Eski larzan ler ti ganny peye, in ganny peye avan tes ti arive ouswa apre tes? Eski sa bann atlet ki'n teste pozitif, zot in ganny arase sa larzan, ouswa zot in retenir zot larzan menm si zot teste pozitif pour dopaz? Mersi. Nou'n fer sir, se sanmenm sa ki ti annan en pti pe sa retar, e ti annan en pti pe sa bann pti brouyman akoz nou ti pe tarde. Se sa retar, se pour nou espere avan, pour nou get status nou bann atlet avan ki nou fer sa. Akoz letan ou'n donn en atlet son reward, i pa zis fasil, ou'n donn li 25 000 roupi pour ou ale al dir li rann, i annan bann prosesis legal ki finalman pe zis gat resours gouvernman. So sanmenm sa ki nou ti ganny sa, nou ti met en hold lo sa reward. Lenstrikter Lenstiti Resers James R. Montcalm pour Lape ek Lademokrasi kot Liniversite Sesel in swiv en sesyon lo evolisyon lazistis tranzisyonnel pour lademokrasi dan konteks Sesel. Dokter Marie-Thérèse Purvis ti fasilit sa sesyon, en sesyon ki ti baze lo tranzisyon Sesel depi son lendepandans, swivi par larive miltiparti ziska konmela. Demars e tranzisyon lazistis pour lademokrasi, depi demars pour lendepandans dan letan kolonyal, letan koudeta, larive miltiparti ziska konmela. Se sa ki bann lenstrikter sorti kot Lenstiti Resers pour Lape e Lademokrasi kot Liniversite Sesel in ganny sans aprofondi zot konesans lo la, analize, rod leklersisman e pas komanter lo sa prezantasyon. Now, in those days, it was only, to begin with, the planters and then the taxpayers who could vote. In 1963, new parties came out of those, Seychelles Islanders United Party, formed by Mr. Rithnade Jumoo and Harry Payet. And then this was what finally became the Seychelles People's United Party in 1964, registered by Albert René as the leader of the party, advocating for independence from Britain. Also, in 1964, a couple of months later, I think one was in May, the other was in June, James Montcalm, who had come back from UK also after his training as a lawyer, formed the Seychelles Democratic Party. And in 1963, and these were the two young politicians who started the movement for one of them independence, the other one for coalition with the British government. Obviously, you're looking at a 16-year period without going back to where that period started from, or how that period originated from. Because it was really interesting that in the first supposedly elections that were had, where obviously it wasn't democratic, SPUP only got two seats when they had nearly equal amount of people, the popular vote. So obviously that, you're not starting from a democratic starting point. But this is why I went back to the historical perspective from the beginning of the Seychelles being populated. Fasilitater sa sesyon, Dokter Marie-Thérèse Purvis, i dir in ganny sans travay e swiv en pe evolisyon lazistis tranzisyonnel, lademokrasi Sesel. Nou pa kapab sanz en sistenm par lager. E sa i keksoz ki nou devret konnen kanmenm si dimoun dan lemonn i ankor pe lager ziska ozordi. Me pour nou bout anmenn sanzman ki dirab e ki respekte drwa imen tou dimoun, nou bezwen fer li dan en fason pli ouver, pli demokratik. E alor sa transitional justice concept, i annan pour fer avek sanzman ki arive, sorti dan en sistenm represiv, en sistenm diktater, pour al dan en sistenm en pe pli ouver, en sistenm pli demokratik. E Dokter, dan konteks Sesel, petet ki mannyer ou'n vwar sa sistenm in marse e pe marse an se moman? Sesel, nou ti en koloni Angle, e apre sa, apre lendepandans, nou ti annan en koudeta ki ti arive 49 an pase ozordi, anefe. E apre sa, nou'n al dan en sistenm en sel parti, en sel parti ki o pouvwar. E parey nou konnen, dan listwar, dan leksperyans politik an zeneral, ler en pei, en leta i ganny kontrole par en sel parti, pouvwar i ganny abize, akoz napa sistenm, parey nou dir, checks and balances, napa en fason pour anpes opresyon. E sa ki'n arive pandan sa 16 an ki nou annan en sel parti ki'n ansarz gouvernman dan pei. Wi, e an se moman nou annan en parti ki annan pouvwar absoli, menm dan Lasanble, etsetera. Mannyer ou vwar, petet ou, dan ou leksperyans pour ou, e atraver sa progranm, ki mannyer ou vwar Sesel pe ale? E petet ki konsey ou annan, eleksyon pe vini? Nou bezwen regarde koman nou kapab fonksyonn dan en fason pli demokratik, e kot nou respekte drwa tou dimoun. Sa ki pli enportan dan nenport ki konstitisyon, se drwa imen tou dimoun. E Leta i annan en lobligasyon pour protez tou drwa imen tou dimoun. Sa se labaz devlopman en gouvernman, travay en gouvernman. E se sa ki nou bezwen gard nou focus lo la. Me malerezman, i paret mwan, mannyer ki politik in devlope isi, nou'n ganny en sistenm kot dimoun i telman atase avek zot parti ki zot pa gete ki prensip, nou pa konmsi vreman konsider si sa prensip pe anmenn nou ver sa sistenm demokratik ki nou le. Prezan la nou vin en espes fason pli move ki en larelizyon. Mon krwar dan sa parti, nenport kwa ki sa parti i fer, mon pou bezwen aksepte. Me zanmen nou pou kapab ariv dan en sistenm demokratik koumsa. Sa sesyon ti fer kot Liniversite Sesel Anse Royale. Preparasyon pe fer pour akeyir de bato militer Zaponnen isi Sesel le 17 Zen, sa pour en vizit 3 zour. Manm piblik pou osi ganny sans pour mont abor sa de bato pour eksperyans kiltir Zaponnen. Pou annan apepre 570 manm lekipaz abor sa de bato militer. Zot vizit isi i form parti zot formasyon e lesanz kiltirel ki zot pe fer atraver plizyer pei. Chargé d'affaires Zaponnen, Ono Tomoyuki, pe ede avek preparasyon e in dir ki sa de bato pe ariv isi an sortan Brunei. The ship has left Japan already, 20th May, and it's scheduled to make a tour of very large number of countries, and it will finish on 11th November. After Victoria, the ship will make a port call at Cape Town, South Africa, to promote international goodwill with their port calls, like Victoria. So that's the objective of this squadron. And it's the second time that they make a port call in Victoria. The first time since 2012, it was three ships. Dezyenm sekreter kot lanbasad Zaponnen isi Sesel, Ishizu Tomotaka, i dir ki bann manm lekipaz sa de bato pou partisip dan plizyer aktivite dan zot sezour isi. A squadron will be arriving, entering the port in the morning of 17th. So we will have some welcome event joined by Japanese residents. There's a association, Alumni Association of Japan and Seychelles, who joined the JICA programs before. So some of the members of the association will come. And also we have deaf school that we financially supported in the past, and there are some students who will be joining the occasion. And of course, Seychelles Coast Guard and then Port Authority, they will be joining as well. On the following day, 18th, it's a national holiday, but we are going to have an open day. The ships will be open to public from 10 o'clock until 11:30 in the morning. Meanwhile, thanks to the support of the National Celebrations Committee, our commander will be attending the flag raising ceremony in the morning. In the following day, on the 19th, Wednesday, we're going to have public events. We're going to have a musical performance starting from our Japanese drums and also martial arts demonstration, kendo and judo, that is also joined by Seychelles Judo Federation. So it's a kind of a cultural exchange program. And the last item is our brass band concert, which will be held at the National Museum. There's a veranda space, and we're going to use that for our performance. Alongside that, well, since there are so many trainees, about 200 trainees this time, they're going to be divided into several groups who will visit Seychelles Coast Guard and look around the facilities of Seychelles Coast Guard. Seselwa pou osi ganny loportinite pour mont abor sa de bato pour eksperyans kiltir Zaponnen. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleans pour Prezidan Malawi, Lazarus Chakwera. Sa i swiv lanmor son vis-prezidan, Dokter Saulos Klaus Chilima, dan en aksidan avyon ki ti arive boner sa semenn. Prezidan Ramkalawan in dir ki Dokter Chilima ti en zonm distenge Malawi ki'n fer kontribisyon remarkab dan devlopman e progre son pei pandan son long karyer dan servis piblik. Lo non gouvernman e pep Seselwa, Prezidan Ramkalawan in eksprim senser kondoleans pour sa pert trazik e in dir ki nou lapriyer ek panse i avek lafanmir e zanmi Dokter Chilima e osi bann lezot pasaze ki ti abor sa avyon ki'n perdi zot lavi. Semen La Louise apre lale pour al Camp Fréchot e komansman lo ron-pwen akote laboutik Baba Plaisance pou fermen demen Zedi le 13 Zen 2024 depi 10 er bomaten ziska 11 er. Dan en kominike, Departman Lapolis in dir ki sa pou permet zot ek lezot lazans konsernen pour fer en letid lo sa sizyenm ka aksidan fatal ki ti arive le 29 Me sa lannen. Sa letid, mon dezole, sa letid ti ekspekte fer semenn pase, me pa ti kapab fer akoz lapli, alor motoris pe ganny demande pour servi lezot semen alternativ pour swiv zot destinasyon. Departman Lapolis pe osi demann korperasyon motoris. Sa size ti osi nou dernyen size dan bilten pour tanto. Toudswit lo SBCN touzour, nou pou annan nouvel spor avek Henrico Ernesta. Bonswar.